أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ бугюнгю ваъза, иншааллагь, Къуранны ичинде бар, къардашлар, аятлар, оьзюн охугъанда охуп, именно шу бир маънаны англатагъан. Къуранны ичинде бар, къардашлар, аятлар, охугъан заманда эки маъна чыгъа, уьч маъна чыгъа. Алимлер бир маънасын алып гелген бизге. Башы бузукълар, пикнеме сюегенлер, артдагъы шу экиси яда бириси, шу булгъанчыкъ, о биз янын англама болар деп айтып, шо ягъын къоллайгъанлар да бар. Ону учун шо аятны гьакъында, иншааллагь, болажакъ. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. هو الذي, олай Аллагьдыр, къардашлар, сагъа Къуранны тюшюрген, пайхаммаргъа айта, Къуранны сагъа тюшюрген. О Къуранны ичинде бар آيات محكمات, то есть шу бир аятны охугъанда, шу аятны гьукму этиле. هن أم الكتاب, именно шолар, къардашлар, китапны анасы шо деп айта. То есть о бир маънасы чыгъа, онда дагъы маъна ёкъ, онда именно шо маънадан чыгъа. Масала, قل هو الله أحد деген заманда Аллагь бир, онда дагъы маъна ёкъ, онда бир. О кюйде ليس كمثله شيء, Аллагьгъа ошашлы ёкъ. Битди, онда дагъы не бу ягъы ёкъ, не бу ягъы ёкъ, къардашлар. Булар, къардашлар, аятлар, оьзю основной аятлар, къардашлар. Булар геле бары да аятлар. Бары да аятлар, бу основной затлар булар. Бар, къардашлар, муташабигь аят, эки, уьч маъна чыгъагъан затлар бар. فأما الذين في قلوبهم زيغ, Аллагь айта, амма юрегинде бираз аврув барлар, аврув дегени бу юрек аврув тюгюл, юрегинде питне сюегенлер, юрегинде къара барлар. فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Именно шу экинчи, уьчюнчю аятлагъа маънагъа чыгъагъан, именно олагъа чыгъа, неге? Питне этмек учун. Имамлар гелген, къардашлар, бир аятны тутуп, бир маънасы гелген заманы. Амма, къардашлар, питне этме сюегенлер эки, уьч маънасы чыгъагъан аятларда, къардашлар. وما يعلم تأويله إلا الله. Амма о экинчи, уьчюнчю маънасын Аллагь билсе тюгюл, дагъы гьеч адам билмей. والراسخون في العلم يقولون آمنا به. Амма илмугъа гиргенлер, терен илмугъа гиргенлер де, гьатта оланы чечмей, къардашлар, آمنا به, биз огъар иман салабыз деп. كل من عند ربنا, барысы да Аллагь янындан гелген. وما يذكر إلا أولو الألباب. Оланы эс тапмас уллу илмуну еслери болуп тюгюл эсе. Дагъы да, къардашлар, аятлардан шу муташабигь аят. Муташабигь дегени эки-уьч маънасы чыгъагъан аятлар. Тек олагъа бек къарама ярамай, къардашлар. Оланы зат деп айтсагъыз, ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Дюньяда гьеч зат къалмажакъ, биргине бир Аллагьны, Аллагь къалажакъ. Онда важгьу тувра маънасы чечсе, وجه ربك, то есть Аллагьны бети къалажакъ. Гьали бир адам эшик артына таба деп къараса, масала, Агьмат деп. Биз айтмайбыз чы, о Агьмат бети къара деп. Биз Агьмат къара дейбиз. Неге? Савлай бети именно шо инсанны англатагъан саялы. То есть шо Аллагьу Тааланы бети деген маъна, о бет деген маъна англашылмай онда. Англашыла, Аллагь оьзю къалажакъ, къалгъан зат бары да Аллагь оьлежек. Ону учун амма бираз юрегинде аврувлар барлар, шо питне этме сюегенлер. Гьа, гёремисиз, Аллагь бети бар. Аллагьны къолу бар, аягъы бар. Онда бар буса да, о, биз билмейбиз о нечик экен, ну, бар нечик деп. Опять-таки шу булгъавургъа геле, неге? ليس كمثله شيء, Аллагьгъа ошагъан ёкъ, къардашлар. Аллагьгъа ошагъан ёкъ. Шундан токътаса бизге рагьат, амма о ичине терен гирсе, онда бирев де чыкъмагъан, къардашлар, о затдан, маънадан адам адашажакъ, къардашлар, адашагъанлыкъгъа шеклик ёкъ. Шо бир маънада гелеген аятланы бириси, къардашлар, Къул гьу. Къул гьу, къардашлар, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Къул гьуну ичинде, къардашлар, бир аят, бир маъна чыгъа. Онда маънасы, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Аллагь бир деп айтгъан заманда, бу ханчар айтгъан: «Я, сен нечик бир бола, бизинки 360 бар». Арапланыкъы болгъан 360, гьар гюн бир ханчгъа къуллукъ эте болгъан. Оланыкъы бирлери алтындан, гюмюшден, темирден, не билейим, тюрлю затлардан, гьар затдан болгъан. «Сеники нечикдир?» деп сорагъан о затгъа, Расулуллагьгъа. Пайхаммар айтгъан, о заманда Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни тюшюрюп: «قل هو الله أحد». Къул, айт, гьей Мугьаммад, олагъа: «Аллагь бир. الله الصمد, Аллагь биревге де гьажатлы тюгюл, барыдан огъар гьажатлы. لم يلد ولم يولد. Не Аллагьдан бирев де тувмагъан, не Аллагь да оьзю де тувмагъан биревден. ولم يكن له كفوا أحد. Аллагьгъа да ошашы ёкъ, не ёлдашы ёкъ, не бир заты ёкъ. Шу, къардашлар, мундан дагъы эки маъна чыкъмай, къардашлар. Шу бир маъна чыгъагъан заманы лаф сыйларыны бириси, къардашлар, къулгьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Айшатгъа айта болгъан, радияллагьу таала ангьа: «Гьей Айшат, дёрт зат этмей туруп сен юхлама гьар гюн. Биринчиси, Къуранны битдирмей туруп, бары да пайхаммар сагъа шапаатчы болуп этмей туруп, бары да бусурманлар сенден рази болмай туруп, умра, гьаж этмей туруп, дёртюсюн де». Бу онда айтып, о да ятгъан, бу намаз къылма башлагъан Расулуллагь. Бу бираз ойлаша, онча да нечик этип бола бир гюн ичинде ораза, бу Къуранны битдиртип, гьажгъа барып, умра бар да, муну маънасы бар, муну деп айтып, токътай намаз къылып битгенче. Намаз къылып битген заманда айта: «Я Расулаллагь, атам-анам сенден къурбан болсун, сен магъа дёрт зат буюрдунг, шу аз заман ичинде этип болагъан зат тюгюл чю». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам иржайды деп айта, айтды дей: «Сен гече къулгьуну охусанг, Къуранны битдиргендей йимик савап язылажакъ сагъа. Салават салсанг магъа да, Аллагьны пайхаммарлагъа да, мен де, бары да пайхаммарлар сагъа шапаатчы болажакъбыз. Ятгъанча Аллагь бары да бусурманланы гюнагьын геч деп айтып тилесенг, бары да бусурманлар сенден рази болажакъ. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر десенг, гьаж, умра къылгъандай йимик савап болажакъ». Асылына геле, къардашлар, къулгьу. Биз къулгьуну кёп охуйбуз, къардашлар. Къулгьуну нече яшлар ерли биле. Биз кёп охугъан заманда бираз адам енгил гёрме бола къулгьуну. Тек оьзю Аллагь янында енгил бола, гиччи зат буса да, Аллагь янында, къардашлар, гиччи затлардан тюгюл, уллу ишлерден. Али радияллагьу таала ангьу, Али асгьаба, Абу Талибни уланы. Ким бир къулгьуну охуса деп айтгъан, эртен намаздан сонг. Бир керен, гьа, 10 керен охуса, 10 керен. Эртен намаздан сонг 10 керен охуса, сав гюнню узагъында, къардашлар, огъар шайтан тиймежек, шайтан нече огъар гьаракат этсе де, шайтанны заралы огъар тиймежек дей. Къулгьу тюшген, къардашлар, Къуран экиге бёлюнген. Яртысы дегенде, ну, кёп яны тюшме бола, гьатта Маккада тюшген, къалгъан яртысы тюшген, къардашлар, Мадинада болгъан. Ягъни Къуранны. Къулгьу тюшген, къардашлар, Маккада. Маккадан берли шу къулгьу тюшген болгъан. Дёрт аят бар ичинде къулгьуну, 15 сёз бар, 15, 40 гьарп бар. Гиччи де ана лап ичинде гиччилерден бирисини, амма зувабын ахтарсанг, кёп уллу зувапланы бириси, къардашлар. Гьадисул арбаинде, къардашлар, Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны, женнетде бар, къардашлар, гьавлаб деп айтагъан терек бар деп айта Расулуллагь алайгьиссалам. Онда бар уллу алманы емишлери, гранатдан, бу нардан бираз гиччи. Татлисин сорасанг, балдан татли, авуппакъ сютден де, оьзю буса йым-йымышакъ, къардашлар. Ашамагъа бек татли, иланлы. Шону деп айтгъан, къулгьуну кёп охугъанлар тюгюл эсе ашамажакъ деп айтгъан Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Къулгьугъа, къардашлар, биз къулгьу деп юрютген, оьзюню аты Ихлас. Ихлас деген заман таза, тазаламакъ деген маъна. Огъар Ихлас деп къойду деп айта, къардашлар. Ким къулгьуну кёп охуса, дюнья, ахырат иши, къыйынлар таяжакъ, оьлюмню агъусундан адам чайылажакъ, и къыямат гюнюнде о къарангы къабурунда о адам къутулажакъ. Ихлас, таза болажакъ олардан о. Шону учун, къардашлар, Ихлас деген ат къоюлгъан, къардашлар, къулгьугъа. Бу Иерусалимде болгъан, къардашлар, бир къатын гиши къулгьуну шулай гьар зат эсгерген заманда, Пайхаммаргъа бу Ражаб ай гелген заманда, хасокъда Ражаб ай, къардашлар, къулгьуну айы, къулгьу охуйгъан ай, къардашлар, къулгьу ай гелген заманда, Ражаб ай гелген заманда гьар йыл таза опуракъны чечип, эски, янгылар, эски, янгы, эски таза опуракъ гийип, гьар гюн 11 къулгьу охуй болгъан бу къатын гиши. Шу Ражаб айны ичинде гечинмеди, гечинди, къардашлар. Гечингенче васият яза: «Гьей яшым, мен негагь оьлюп къалсам Ражаб айны ичинде, шу мен къулгьу охуп тургъан, ибадат этип тургъан шу эски опуракъ булан мени гёмерсен», — деп айтгъан. Ражаб айда оьзю сюеген гюн оьлмеди оьле къатын гиши. Оьлюп гёмген заманда тюшюнде гёре, къардашлар, бу баласы ону халкъдан уялып, булар чечиндирип, о заманны янгы затлар гийдирген. Тюшюнде гёре: «Гьей балам, мен сагъа рази тюгюлмен, сен мени васиятымны юрютмегенсен», — деп айта. Бу уянып, анасы алдына этип барып, ачып къараса, тапмай ичинде къабурну. О йылап, не болгъан, къайда гетгенин де билмей, бу яш йылагъан заманда тавуш гелген, гьатиф деп айта тавушгъа. «Сен билмеймисен, Ражаб айны ичинде къулгьуну ким охуп, Ражаб айны сыйлагъанланы, мен ону къабурда янгыз къоймажакъман, сен эшитмегенмисен?» — деп тавуш гелген, къардашлар, яшгъа. Ону учун къулгьуну ким охуса, Ражаб айны ким кёп сыйласа, къабурунда, къардашлар, къарангылыкъ да болмажакъ ва янгыз да къалмажакъ къабурунда, къардашлар. Бир гелеген бир жагьил яш, тюш, мен алда айтып гетген эдим, къардашлар, тюш бёлюне, нечеге де бёлюне о бёлюнгенлиги. Пайхаммарланыки тюшю тюлю о, вагьюсу кёбюсю. А бизин халкъныки, къардашлар, яхшы халкъны тюшю яхшы, яман халкъны тюшю яман тюш. Намаз къыламыса, оразасы, бары заты яхшы, яхшы, садагъасы, ялгъаны ёкъ, бир зат ёкъ. Таза адамныки тюшю де шо оьзюне гёре таза бола, къардашлар. Ялгъаны аз бола. Амма ялгъанчыны, иче, намаз этмей, ораза тутмай, бир зат этмей, о адам тюш гёрген учун шо тюшю де шо оьзюню яшавуна ошай, къардашлар. Уллу валилени бир тюшю, къардашлар, пайхаммарлыкъдан 40-дан бир пай. Пайхаммарлыкъ вагьюну бёлген заманда 40-дан бир пай тюш. Ону учун бир гиши гёрген, къардашлар, атасы уллу азапда гёрген, бу не этгенми, къыйнала бугъар. Экинчи гюн бирдагъы гёре, къараса, атасы женнетде. Тюнегюн булай эдинг, атам, бугюн нечик чыкъдынг деген заманда, олар бизин къабурлардан бир гиши оьтюп гетди, уьч къулгьу охуп, бизге тапшуруп гетди. Барыбызгъа да тийген, шондан тийген пай, бирлерибиз жагьаннемден чыкъдыкъ, жагьаннемден аз-маз енгиллер, олар да гьатта уьстюнде подаркалар да болду. Шу уьч къулгьуну савабын, къардашлар, пайлап туралы бу сагьатда деген. Ону учун биз оьзюбюз охуп билеген зат, бу дагъы да яхшы, къардашлар, барыбыз охуп билебиз, охугъанча яхшы, къардашлар. Гиччи яшларыбызгъа энни биле къулгьуну, ону учун туттуруп зугьандан оху деп салсагъыз, уьйретсегиз, къардашлар, Аллагь буюрса, сизден сонг этежек сизин яшларыгъыз. Пайхаммар айта болгъан, алейгьиссалату вассалам, бу пайхаммаргъа бирершер Къуран аятлар, бирлерине бир-бир сура, савлай сура тюше болгъан, бир-бирде аят тюше болгъан Расулуллагьгъа, алейгьиссалату вассаламгъа. Тек пайхаммар, сиз билесиз, гиччиден башлап оьлюп къалгъанча, жаны шу тамагъына етишип къалгъанчагъа, уммати, уммати. Я, умматыма не болажакъ мени? Гьали гетип къалсам, не иш болажакъ мени? Гьатта къабурдан тургъанда окъ да, сакъалына топурагъын тайдыра туруп, умматым къайда, умматым. Шо умматны нетген, къардашлар, Расулуллагь алейгьиссалату вассалам оьзю яшайгъан заманда да къоркъа болгъан. Я, шу умматгъа бир яхшы. Охугъанда окъ гечирип къалагъан бир яхшы, яхшы деп турагъан заманда, Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, мен къоркъа эдим деп айтгъан, мени умматыма азап гелип къалажакъ, яда гече, яда гюндюз. Тек магъа Жабраил алейгьиссалату вассалам алып гелди Суратул Ихлас, къулгьуну алып гелди, мен билдим дей. Шундан сонг бек рагьат охумагъа, ону Аллагь буюрса кёбюсю уьйренме де уьйренежек. Шундан сонг кёп азап болмажакъ мени умматыма. Шондан бек рагьат болдум деп айтгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Ким Къуран охумагъа деп, ким боюна борч алса, Къурандан къулгьуну гьар гюн охуйман деп айтып, кёкден тюшежек деп айтгъан, бары да олар рагьмат, баракат, барысы да, къардашлар. Гьатта китапда бар. Ону Аллагь, сиз эшитгенсиз, мен бир уллу къатын гиши айтгъан заманда, мен китапда гёрмегенмен деп айтгъан эдим. Олар, оказывается, бар китапларда, нечик десегиз, гьали ятса аны, ятда гючлюсю, эгер охуп болмайгъан адам Къуранны алып илип къойса, затгъа, уьйде тамгъа, бир керен ачып да къарамаса, чанг басып турамса, Къуран ят бола, эрши. Ону учун уьйде бирев буса охума тарыкъ, яда буса Аллагьлар айтады, биревню алып гелип сама шону охума тарыкъ деп айтады. Сонг бар, къардашлар, уллу къатынлар эшитген, охуп билмейген адам ачып китапны, гьар сыдрасына тутуп, бир къулгьу охуй. Экинчи сыдра, бирдагъы къулгьу, уьчюнчю сыдра. Гьар сыдра тутуп, шо Къуранны охугъанда йимик, шогъар, шо Къуран ят болмажакъ, Къуранны гьюрметлегенден саналажакъ, Къуранны охугъанда йимик оьзюне де савап болажакъ деп айтгъан къатын гиши, шону китапда да гёрдюк, къардашлар. Ону учун къулгьу деп айтагъан зат бек сыйлы зат, оьзюбюзге гиччи гёрюнсе де. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, билебиз, Маккадан Мадинагъа гьижрат этген. Гьижрат этип турагъан заманда, къардашлар, бу Маккадан чыгъып, Савр деп айтагъан бу анакъгъа да гирип, ондан да гетген заманда, къардашлар, бу Макканы капирлери не айтгъан? Ким Мугьаммадны яда оьзюн савлай, яда буса башын алып гелген адам, 100 къызыл тюе беремен деп ваъда этген, къардашлар. Оланы ичинден чыкъгъан биргине бир лап авлиясы десе де, бу Накъат деген бир гиши, Суракъат деген бириси чыкъгъан арасындан. Айтгъан: «Мен алып гелемен шуну». Бу Суракъат деген гиши любой затны, жанны, гьатта гьавада учагъан жымчыкъны да бу гьызын биле болгъан деп айта, къардашлар. Бу артына тюшюп, Пайхаммар артындан етише бу адам. Етишген заманда бу къылычын сувура, шо сагьатда гелип Жабрайыл малайик айта бугъар: «Я Расул, я Расулаллагь, Аллагь сагъа савлай дюньяны сен учун яратгъан, сен айтгъанны дюнья, кёк барысы да тенг, бир зат тюзюп эт», — деген. Бу атны уьстюне чабып гелгенге айтгъан: «Гьей, ер, ют муну», — деген. Гелеген ат как ичине гирип къалгъан жабарла. Бираз заман айта: «Я, ал-аман, ал-аман», — деп йиберген бу. «Къутгъар мени, къутгъар мени». Биле о Расулуллагь бек рагьмулу экенни, о къутгъаргъан. Экинчи бирдагъы чаба. Ерге айта: «Ют ону бирдагъы». Уьчюнчю ер, къардашлар, атын да къошуп, оьзюн де, гиндигин де юрюте муну, Суракъатны. О заман айтгъан: «Мен дагъы этмежекмен, ярай буса мени къутулт, ал-аман, ал-аман», бирдагъы тилей, муну бирдагъы къутулта, къардашлар. О заманда бираз бирче юрюп барагъан заманда, уже муну гючю ёкъ экенин гёрген заманда Суракъа айта: «Я Мугьаммад, мунча уллу сени есинг, биз билебиз къанчаны бу. Сеники кимдир бу? Не затдыр, не затдан этилген? Бизинки алтындан, гюмюшден. Сени Аллагьынг не затдандыр?» — деп сорагъан заманда, шо заманда да Къулгьуну охугъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Бизинки Аллагь, Къул гьуваллагьу агьад, Аллагьу самад, бары зат огъар гьажатлы, Аллагь биревге де гьажатлы тюгюл, не оьз биревден тувмагъан, оьзюнден де бирев де тувмагъан, и бир зат да Аллагьгъа ошамай, не Аллагь да бир затгъа да ошамай». Шулай сыпатлагъан, къардашлар. Шол заманда магъа ярай буса дин исламны бер деп, дин исламны Суракъат, Пайхаммар тутма гетген адам, къардашлар, динни къабул этип къайтгъан о заманда Суракъат. Къулгьуну гьюрметинден деп языла, къардашлар. Пайхаммарны заманында болгъан бир асгьаба, Бухаридеги гьадис бу. Гьар заман намаз артындан Къул агъузну охуса да, артындан Къулгьу охуй болгъан. Табарак охуса да, Табарак артындан Къулгьу охуй болгъан. Намаз артында охуй чу, например, Алиф Лам Мим охуй, например, яда буса о Таббатны охуй, гьар зат охуй, ну, артындан обязательно Къулгьуну охуй болгъан. Бу айтгъан: «Я, Къулгьуну охуп турамысан, гьарисин артындан къой». Бу айтгъан: «Валлагь, мен шо Къуран аятны сюемен». Пайхаммаргъа айтгъан алейгьиссалату вассаламгъа: «Шо адам гьар заман намаз артында эки сура охуй. Биринчисин любойну охуй, амма экинчисин обязательно охуй, къардашлар, Къулгьуну». Бу айтгъан: «Неге охуйсан ол Къулгьуну?» — деген заманда, «Валлагь, мен шу аятны бек, сураны бек сюемен», — деген заманда, «Шу сураны сюймеклигинг сени женнетге гиргизежек», — деп айтгъан. Ону учун Къулгьуну кёп сюйген адам, кёп Къулгьуну охугъан адам, къардашлар, иншааллагь, женнетге алып баражакъгъа шек де ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, сиз билесиз, Къуран аят тюшгенчеге жинден нечик сакълангъан Пайхаммар? Йыландан, гьар затдан сакълангъан, кюкюрт, кюллер, кюл отдан къалгъан, не билейим, бир зат, аны, майчылыкъ, аны, гьар зат яйып, жинден, шайтандан шолай сакълангъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Къулгьу Къул агъузгъа тюшген заманда барын да сибирип ташлагъан, неге, Аллагьны гелген зат, охума башлагъан Къулгьу Къул агъузну. Нечик? Тута болгъан къолуна, Къулгьуну Къул агъузну оху, и къолу неге етишип, бары ерин иши. Уьч керен Къулгьуну охуй. Гьали басдырыкъ сиз эшитгенсиз, может, бирлеригиз тутулгъансыз басдырыкъгъа. Огъар не зат да охудукъ дей, алимлени сёзлери, не зат да охудукъ дей, бириси де кёммей. Бир гелген бир Къулгьу кёмек эте басдырыкъгъа. Ону учун сизин арагъызда бар буса, яда къардашыгъыз, къурдашыгъыз бар буса, басдырыкъ бар заманда Къулгьу охусун. Къулгьу чече, къардашлар. Дагъы да яхшы, тутулгъанча гече барын да охуп, сыйпап къойсанг, къыйынгъа гелмей, гелмей, иншааллагь. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, Табукдагъы заманда, Табукда сиз билесиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан шо бек авлакъ ер, гьажгъа баргъанда гёрген, ондан йылда бир эки керен болады, уьч керен болады булут, дагъы вакъти болмай. Шолай яллав гюнлер эди гьар заман. Бир гюн деп айтгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам, къараса, кёкге булутлангъан. Бу гюн яшынгъан. Къарай, Жабрайыл малайикни гёре, артында кёп малайикни гёре бу. Бу айтгъан: «Я Жабрайыл, не иш бар?» — деп сорай Жабрайыл малайикге. Бу айтгъан: «Муавият оьлген Мадинада, сен огъар жаназа къыл», — деп айтды. Бугъар, я, мен мундан туруп, о ондан, бу Жабрайыл малайик къанатындан уруп, ерни бюкледи деп айта. Муавият, къардашлар, Расулуллагьны алдына гелип токътады. Оьлген жаназасы. Огъар мен де тюшдюм дей алдына, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, мени артыма Жабрайыл малайик дей. Жабрайыл малайик артына 70 000 малайик де бар эди деп айта. Намаз къылып битген заманда айтдым дей: «Я Жабрайыл алейгьиссалам, бу Муавият бу даражагъа сен кёкден тюшюп, бугъар жаназа къылмакъгъа не уллу даражагъа етишген бу, не затына етишген?» Бу айтгъан Пайхаммар алейгьиссалам: «Аллагьу Таала мени йиберди, шугъар жаназа къылсын деп айтдым. لكثرة قراءة قل هو الله أحد. Бу Къулгьуну кёп охугъан саялы, гече-гюн, юрюйгенде, эретургъанда, олтургъанда, бир ерге барамыса, гелемисе, гьар гьалда авзундан бу адам Къулгьу таймай. Гьар заман Къулгьу охуп тура эди. Шону учун деп айтгъан, Аллагь мени йиберди, шуну, шо затны сыйлагъан саялы мени сыйласын деп айтгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, сиз яхшы билеген кепде, башда олай эте болгъан. Нечик? Бир адам борчу бар буса, къардашлар, борчу бар адамгъа мен къылмайман, сиз къылып къоюгъуз деп айта болгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Неге деп айтсагъыз, къардашлар, борчу бар адамгъа жаназа къылма ярамай деген маъна тюгюл. Инсанлар борчундан оьлмесин деп айта. Борчну къоюп. Борч шонча да бек къыйынлы зат. Борчну къоюп оьлюп къалмагъыз, борчугъузну тёлегиз деп Расулуллагь шогъар чакъыра тура эди. Тек артда уже бай болгъан заманда, бу шагьарлар, Мадиналар, башгъа ерлер ачылма башлагъан заманда Пайхаммар не эте болгъан? Борчу бармы деп сорай болгъан. Бар десе, тёлеме заты бармы? Ёкъ десе, байтулмалдан алып, нече борч, мунча алып, бу саялы тёлеп къоюгъуз деп тёлеп тута болгъан. Тек борчундан къоймай болгъан, къардашлар. Ону учун оьлген заманда адам борчу бар буса, биринчи де иш огъар гьайван сойгъанчагъа да, башгъа бир зат этгенчеге де гьаракат этип, инсангъа борчу бармы, Аллагь янында гьажы бармы, борчу бармы, тез шогъар этме тарыкъ. Неге? Ятгъан къабурдагъы о адам азапгъа тюшмесин деп айта. Опять исрафгъа чыгъып барабыз къайтып биз, майлар чыкъгъан, гьали дюгюлер чыкъгъан, не билейим мен. Оланы ичинде почти бир 200-300 манат сама акъча бар шу берген торба. Кёп зат о, къардашлар. Пакъырлар да баягъы ондан артда къалма сюе. Борчгъа гирип, бу да этеген болду, къардашлар. Ону учун шу заман ярай буса, гьар заман биз айтабыз, гьар ожакъда эркек, эй, деп оьзюгюз бир токътатмасагъыз, ону гьар заман къади гелип токътатып боламы сизин къатынларыгъызны? Охумай буса, сизин гине охумай, охумай. Къатынлар токътатсагъыз, сизге яхшы. Гьар ожакъда бир къатын бола, бир гене бир эркеги бола. Рагьат токътамай бир къатын. А къадиге гьаригиз къатынлар токътама къыйын бола. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир олтуруп турагъан заманда къараса, жаназа гетип бара. Жаназаны гётерип бара. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Муну борчу бармы?» — деп сорагъан. Бу айтгъан: «Борчу бар», — деген. «Алай эсе, къардашыгъыз, сиз къылып къоюгъуз жаназа», — деген. Муну маънасы, то есть о бирсилерде гёреш чи. Гьа, борчумдан мен оьлсем, магъа Пайхаммар къылмажакъ деп, о бирсилерде борч къоймай болгъан. Сонг Жабраил алейгьиссалату вассаламны гёре, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Я Мугьаммад, Аллагь мени йиберди, инсанны суратына гирип, шону 4 динары бар эди», — деп айтгъан, борч, 4 алтын акъчасы. Гьа, диргьам, 4 гюмюш акъчасы бар эди. Мен шоланы тёледим, Аллагь магъа айтып, ону учун сен огъар къыл деп айтды, дей. Жабраил алейгьиссалату вассаламгъа сорай: «Аллагь ону йиберип, борчун тёлетмеге не даражасы бар эди?» Шунда айтгъан, къардашлар, тургъан, олтургъан ерде, бир ерге барамса да, къайтамса да, гьар заман авзундан къулгьу таймай эди шу адам. Ону учун къулгьу деп айтагъан зат бек сыйлы зат. Билмегенлер уьйренигиз, къардашлар, билмегенлер кёп азыр деп эсимейле. Тек охума тарыкъ, къардашлар. Муна Ражаб ай гетип къалажакъ, охума тарыкъ. Машинде барамса да оху, къулгьуну оху. Столда олтуруп тюбюне сал зугьанны, гёрсетмесин сюйсенг, оху. Уьйге барасан, оху, къайтасан, оху. Санав йиберип, 3000-ден аз болмагъан сама, аз болмагъан кюйде сама, къардашлар, къулгьуну охуп, охуп чыкъмагъа тарыкъ. Ражаб айны ичинде, любой заманда ярай, тек Ражаб айны ичинде артыкъ сыйлы. Артыкъ. Гьар айны оьзюню ибадаты бола, къардашлар. Бу Ражаб айны ичиндеги ибадат барысы да къулгьу. Гьар заман къулгьу. Аллагьу Таала сизин де, бизин де къулгьу охуйгъанлардан этсин, я Аллагь. Даражагъа етишип, Расулуллагьны къырыйында токътайгъан, байрагъыны тюбюнде болагъанлардан Аллагь бизин этсин, я Аллагь. Муна ваъзабызны битдиребиз. Вассаламу алейкум.